Ini bukan minyak goreng bosku, ini Hydra Essence Oil, pelega pernafasan unggas. Stoknya ini jarang-jarang banyak ya, kemasan di 300 ml. Jadi untuk pelega pernafasan itu banyak banget ya, banyak banget untuk varian-variannya ya. Ini rekomendasinya pakai Hydra Essence Oil. Ini sama halnya nanti kalau mau pakai Hydra Pro, Hydra Plus ataupun premix dari Hydra Nutrisatwa. Ini untuk yang pelega pernafasan pakainya Hydra Essence Oil. Tuh. Untuk pembelian nanti bisa hubungi ke kita, nggak apa-apa. Langsung di komen-komen aja bosku ya. Jangan lupa dibantu follow juga.